Sanibonani molweni ndiyanamkela kweSCTV ngesiXhosa. Ziyamkhalela ke bethuna uDeliwe. Ujangasi into ayenzileyo uvele waphuma kwasekamereni ephethe imiqamelo neengubo zakhe. Deliwe ucimba kugxothwa yena ekamereni uthi hayi tata abantwana bazawuthini buya izolala. Uthi ujangasi hayi andizuyenza into zokulala. Oyena ucimba ke yena kuDeliwe kukhutshwa yena uthi hayi mina ndiyaphuma ndiyolala evenini yam ngoba uDeliwe ummeli into yoba abantwana bazothini xa bendibona ndilele esofeni. Uthi ujangasi ayinguwe mna ndiyaphuma ndiyolala kwiveni yam, so abalali ndawonye ke. Ekuseni ke ngoku uDeliwe uyaququzela caba wenze isidudu ke breakfast kuhleliwe etafuleni kuzotyiwa. Uthi kusangweni makawubiza utatakhe. Uyeza udedi xa efika udedi uthi omnye hayibo tata cela uhlale phantsi ndikuphekele isidudu. Wathi ujangasi andilamba ngoba ngathi ndikwenzele iti netoast. Uvele wathi itoast yokwenzani. So ifamily yonke ilapha ibukele kubi. Deliwe akazi noma makathini ke ngoku. So uDeliwe ke uncokoleke noKhuzwayo ke emxelela uba wena uyabona ngoku ndimoshele yonke into bancokola kula shop kaDeliwe. Uthi kunjenje nguwe yamothusa ke leyo uKhuzwayo kuba uthi so ndim okuthuma wenze izinto ezimbi. uDeliwe ubuze uba ufuna ukuthi ndim ke ngokusohluleke. uKhuzwayo uthi anditsho kanjalo kodwa umuntu owohlulekileyo apha nguwe wena wohlulekwe kuSibongile. Ayike uDeliwe uthi njani? uSibongile ndakuxelela uba laa mntana uspoiled mna bendizama nje ukumbuyisela endleleni. uKhuzwayo uthe kodwa okusalayo wena uyalazi ityala lakho. Wena watya imali yomntana usogqiba wayithatha wayogemblisha ngayo. Ubuya kwakho wabuye wazoxoka futhi emntaneni. Hayi ke uDeliwe seyinto ngoku engazi noma makathini. Uthi ke ngoku ubona uba mna ndingumuntu onolunya. uKhuzwayo uthi khange nditsho kanjalo. Qha wena into ofuneka uyazi kuba igama lakho libhaliwe kwiincwadi zabantu abenza izinto ezingalunganga nokukhohlakala kubanye abantu. Uba bendinguwe bendizokhathazeka. Inkukhu ke ivele yasikwa umlomo kuDeliwe akabhilive into yoba nguKhuzwayo luthetha kanje kuye. So ekhaya ke uSibongile ubhizi ncokola notatakhe ke babaliselana ngebali ke lengwenya okanye ukrebe nenkawu apho ezizilwanyana zazithembisene ke ngoba inkawu izonikela kukrebe ngenhliziyo yayo ngoba ikhwela apha emqolo amweza ambeka ngaphesheya. Kodwa inkawu yandweba ithe xa sefika phayana yavele yatsiba yawuma pha kude. So ungwenye uthe isithi hayi bozisa kaloku inhliziyo yam. Uthi komnye njani ndikunikeze inhliziyo umbona phi umuntu onikeza inhliziyo omnye esaphila. So elibali ke beliya ke kutheni ke ujangase uthi ke uyabona Sibongile uthando lunzima. Umuntu nomuntu umnika inhliziyo yakho yonke ayikrazula yenza iipieces. uSibongile wabuza uba kanti ukuthanda umuntu akuhambi nokumthemba na. Uthe ke kufuneka ujangase njengoba singabantu sifunde kwii-mistakes zethu. Wathi uyayibona yam noDeliwe into yintoni endingamnikanga yona, yintoni endingamenzelanga yona, ndinyanisekile kuye. Kodwa yena undiphethe ngobuxoki neemfihlo. Wakhathazeka ke uSibongile wasondela kutatakhe ke eyomhaga ke bethuna ethi uzoba right baba. Yazi ke imnandi ke i-relationship kaSibongile notatakhe bethuna kakhulu nje bayavana. Oyena muntu obenze into yoba bohlukane phakathi kuDeliwe. So ujangase ke ebusuku ke ngoku ukhuphe yonke impahla kaDeliwe wampakishela kunxazisuka ebuza uba ukwenzeni uSibongile. uDeliwe umane sithi lutho Jangase akandenzanga nto. Sibongile ke novelephi bamameli basekamereni yabo ke bancame ke bawuvula nabo umnyango njengangoku ngoba ingxolo seyilapha ngasephasejini. uDeliwe sesithi ke ungenzi kanje ke Jangase ngoba abantwana nabo babukele bazothini. uJangase akasathethi kwayena kuyapakisha qha. uDeliwe umile ngelithi ndizotshintsha Jangase ndiyakucela. uJangase uthi akusekho kubuyela emva. Uba ndingenza njalo ndisho linganipanisha kwa ithongo lam. Uthi ndilungile kodwa ukulunga kwam akuthethi ukuthi ndisisilima. Ume nombuzo omnye uba wayekwenzeni umntanam. uDeliwe uyalila ke uvele wathi ke uyazibona naye bephumile endleleni. Eyona nto beyifuna engamandla kukuba amthande ngendlela amthanda ngayo uSibongile. Waphelwa ngamandla uJangase. Uthi uJangase ukuthi kudala abantu bendilumkisa ngawo. Nto kunayo nje bendivalwe nje luthando kuyo yonke lento. Uthe ke makaphume. uDeliwe wahlala esitulweni zama ukuthandaza ke esitulweni wathi uJangase
hayi sowulate sukuma ngeke ufike kwasezulwini lo wakho umthandozo. Le into bekumele uba wayicinga before undenzele ubuxoki. uDeli ubuza uba uthi ndiyephi kodwa Jangasi. uJangasi uthe wena so uzoba ngusehla senyuka wasexopho ngoba unje. Wathi kuphelile ndehlulekile kuphelile. uSibongile uye wavala ke umnyango basebedikwe kubukela ke yonke lento wahlala phansi ke inoba ke beseqala ke khala ngokwahlala ngoba uvele wafulathela ucango. So waphakama ke uDeliwe wathatha umthwalo wakhe ukwenje nje yawo kuya ngasemnyango. So asazi ke noba uzawude ayimke kwanye into kaSibongile ngoba ngumuntu olungileyo uzomxolela noDeliwe kodwa udikiwe wonele uDeliwe nezimbo zakhe. Enkosi ngicela siqhubeke silike, subscribe, singakhomenta futhi. Bye.